Lle diawd chi bod? Drw. Mae chwarter i saith, oeddech chi wedi darfod am bimp heddiw. Gysi ngawr i gyfarfod. Cyfarfod yma i as, ti wedi bod yn y pub do? Dwi'n wedi bod yn agos i pub. Paid am melu nhw, gysi mynen i ddoes di. Na fod y swpar di. Bidio. Gweddill mynd ddoi efo nionyn yn yma. Cofio bod hi'n os o bint heddi ma, dwt? Argwydd, newydd eistedd lawr, ydw i. Drodd jans, ydw i'n swpar ddynas. Dwi'n mynd eistedd chdi'n ei dywan. Dwi'n jyst yn asgoffa chdi'n rhaid y bint allan heddiw. Iawn, oce, na i o'r rwan. Pa dyn ni dol, jyst stedda lawr yn ei dweud. Na, stwffiau chdi, na i o'r rwan. Stedda lawr.